Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ze bái aijja añí beci beci zoruri hóbor loi házir óiyi, fura cúruttu bái aijja. Illa Iranor torfóttun Amerikare bormac dhaikké dé direct. Iranor foreign minister e kiyólla dhaikké inor babote hoiyum. Ar Lebanon ar Gazar babote zin hóbor ókkol asé, Saudi Arabor babote inore hoiyum. Toi bái hás gorí Iranor foreign minister or torfóttu kiyólla hoiyé hoilé bái onora report ziyán dekór yián óilde onora hotá hontú tiyan saiddo. Raciyaye kessú din age uggwá nuclear missile test goijjé. Uggwá nuclear missile hone test goijjé? Raciyaye test goijjé. Raciyaye test goijjé mottor Amerikaye hoódde mari super power aññí na, Raciyaye ekká nuclear missile test gorér, en gorér. Amerikaye nizor decór military re hoiyé dé hondilla, tuáñra yó toiyari goró, nuclear test goríbolla buli, nuclear missile re toiyari goró, en hoiyóre Amerikar torfóttun, Amerikar sorkaror torfóttun military re ezazot diyé nuclear test goríbolla buli, mani Raciyar uore zaibolla saádde, mani Raciya ekká añárar agottú, tañí Raciyar age sai. Eddur hoiyé, hoi no tori Donald Trump onora tweet ziyán dekóra, Donald Trump e nize baze goijjé, e tweet yiánore retweet goijjé, yiánore tuliyóre Iranor foreign minister or torfóttu ki hoiyé onora yá fúno. Toi bái hás gorí Iranor foreign minister or torfóttu ki hoiyé, so Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé dé, Amerikaye Department of Defense nam ziyán accíl, Amerikar Department of Defense, defense or mani óilde honó ekkán cisore tuáñra honó ekkán marir, yíanore basibálla buli tuñí maroni bare, yían óilde defense, self defense, nizore basaibálla buli tuáñra maitta aiyé dé bare maroni óilde nizore nize basa de. Toi bái endilla mani Department of Defense mani Amerikar nizor department zibá asé buli nizore nize basa de, ar zonore no mare, endilla leká accíl. Donald Trump aiyé mottor Department of Defense nam ziyán asé, yíanore bodoliyóre Department of War bodoli di félaiye. Yíanore Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé. Ar foila cúruttu Department of Defense ziyán asé, yíanore bodoliyóre Department of War bodoli diyé Amerikaye Donald Trump. Toi yá bade war mani Department of Defense basaibó de no, yá jong goríbo de buli Amerika endilla bodoli di félaiye namore. Yá bade íbar torfóttu ar hoiyé dé, ze bodmac Amerikaye, ze bodmac Amerikaye abar nuclear ki goríbolla buli hotá hoór, nuclear test goríbolla buli, nuclear endilla hamla gorí, mani nuclear test goríbolla buli, omto atomic ókkolor test goríbolla buli ze Amerikaye hotá ókkol hoór, e Amerikaye Iranore hoóde, e bodmac Amerikaye Iranore hoóde nuclear no banaibólla buli ore hoór. Toi United Nation, mani UN or kanun mutabek, endilla honó ekkán dece arekkán decore bilkul kanun mutabek salai no fare. Toi bái aró hoiyé dé, UN or maze mani honó ekkán dece arekkán decore honó force gorí no fare, zargán decor maze asé. Íbar torfóttu Amerikare hoóde bilkul mistake no goris, mistake no goris, hosúri no goris. Engori fura duniyailla buli yián hótara. Fura duniyailla buli tui nuclear test gorí, Raciyaye goijjé, engori tuiyó test goror. Mani Raciyaye goijjé, Amerikaye goríbolla hoiyé mottor hone dóri félaiye. Iranor foreign minister dóri félaiye. Dóri bade kolat dóijje hone direct bara. Kolat dóri hoóde tui bormac, tui nuclear test goríbar hotá hoór, Raciyaye goré de in alok. Tui test goríbar hotá hoór, tui cántir hotá hoós, onen hoós de manúic. Tui foila cúruttu nizor decor nam ya Department of Defense ore bodoli Department of War hoi bodoli félaiye Donald Trump ore hoódde. Yá bade tui nuclear test goríbolla buli hotá hoódde tui. E dec tui, e Amerika, e bodmac Amerika, e tui Iranore hoóde nuclear no banais. Iranore hoóde nuclear no banais, tui nize nuclear test goríbar hotá hoór. En hoiyóre beca beci ulta fulta hotá ókkol Donald Trump ore hoiyé. Toi bái ze Amerikare fura duniyair dec ókkol, alak alak dec ókkole dóra, oinore dóra, fán dóra. E Amerikare onora só, Iranor foreign minister, supreme leader, hár ekzon neta ókkole mani fani, fani, mani kutta kur, fol kutta, are zin, fol kutta hísabe mane de, fol kutta. Donald Trump ore ekkore hoilla gorí hotá hoiyé saben Iranor foreign minister or torfóttu. Dóraibar honó nai fura duniyair maze, óile mara foribo, noile mara foribo. In Amerikare dóra de beci musolman dec ókkol asé. Amerikar opposite ehór hotá hoité, endilla Amerikare Iranor torfóttu endilla gorí hotá hon mani, in óile beca beci dór ar beca beci jozba ar himmot asé de, yián buza zar. Hás gorí Iranor fottí uggwá leader ottu. Toi bái onora Gazar babote ar Lebanonor beca beci hamla ókkol goijjé, inor babote hoiyé. Toi foila cúruttu bái onora Palestinor report or bútore Gazar report or maze onora só. Illa Amerikar secret reporter ókkole mani secret, Amerikar reporter ókkole hoiyé de, illa Israelor army torfóttu, IDF ókkolor torfóttu goijjé de, illa Gazar maze házar házar cót cót illa violation goijjé de, mani endilla endilla ham ókkol goijjé zin kanun luwa no za, ar inor honó hotá sára, honó hosúri sára goijjé en hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor hás goríyore Sudanor torfóttu hoiyé dé, Israele zin hosúri ókkol goijjé, inor hámaka International Criminal Court or duara hámaka inor ki punishment, inor sáza hámaka Israel torfóttu faa foribó, en hoiyóre ben, illa Sweden or torfóttu hoiyé ben. Házir Israel e zilla zulum goijjé, onorá to hoi faro. Illa inor sáza faa foribó, en hoiyé ben. Yar bade ben ekkán sobse dor hola aiccé de onorá, illa Saudi Arab, Saudi Arab torfóttu hoiyé de añára bilkul Israel ore normalization relation no goijjum Middle East or mazé. Házir ben i hono federa hoto ben Middle East. Ore Gazar manúic, mane Folostin manúic maijjé de, Gaza, Israel. Añí onorare hóbor, ekkán diyan hóbor in hoi bade bái. Hondilla gorí West Bank or mazé zulum gorédde onorare añí bidi beca beci bidi loi aiccí, onorare bidi bana bidi sobut deháiyum de, bidi sobut. Israel settler de, Israel IDF ókkol to hondilla zulum gorédde West Bank or mazé Folostin manúic ókkolore, hotorulla gorí zulum gorédde, onora sirif bidi bidi, bekkún bidi bidi sobi endilla report no aibo, montu onorare hoidde. Onora ahir foijjonto hámaka sai, onora report tin hoi fele arekkán din asé de. Ore Gazar de Folostin manúic moijjé, ere Israel de Saudi Arab or dustir hotá, Israel, Saudi Arab hoódde Israel añára etodin foijjonto dusti no goijjum, zetodin foijjonto illa in ki no hótom no, ze Middle East or mazé halot ókkol asé, hótom no, etodin dusti no goijjum. Israel de Saudi Arab or dustir hotá asé, ore manúic moijjé zar Folostin Gazar mazé. Tobe arekkán sobse dor hóbor óilde Lebnanor babote. Israel to Lebnanor hámla goijjé, hámla goronor zoriya, illa direct target gorí hámla goijjé de ekkán illa cycle or uore. Cycle sole de zinna, cycle hámla goronor zoriya, zibar uore hámla goijjé, manúic mara giyé, onora cycle or halot hondilla óiye, direct ekkán cycle uggwá manúcor uore maijjé hámla goijjé de, cycle or halot hondilla óiye, ar cycle or halot hondilla óiye de, e ziba manúic boi asé cycle or uore, ibar halot hondilla óiye, ben bidi bidi dehá no za. Kintu ibar halot hondilla óiye, kintu añára kolpona goille ottá ibar halot hondilla óiye, hon lage ekkán cycle or halot hondilla óiye de, Israel drone hámlar zoriya. Tobe onora bidi bidi so sobut deháiyum de, bidi bidi so Gazar Folostinor babote onora in, onora video sai bade share gorí diba. Tobe hás gorí Lebnanor babote areggwá bidi bidi deháiyum de bólle Israelor drone ókkol, Israelor drone ókkol eddúr nise illa Lebnanor uore gúre de, eddúr nise gúre de, illa Lebnanor manúic ókkol engori mobile loi bidi bidi gorí fare de, illa eddúr lamba mazé Israelor drone ókkol fakka Lebnanor mazé. Ki gorér de, hono lorasora ken asé, ken no goré, ken ekkán dece arekkán dece mazé endilla bilkul no fare. Kintu Israele goddari gorí ham ókkol goré, onora video ibá so, ze drone Lebnanor bútore Israele soladde onora so. Tobe nai onora uggwá endilla video deháiyum de, zibar mazé onora saile mottor ottá bade Gazar mazé aci foijjonto hondilla faní de duk fadde manúic ókkol onora video mazé so. Video mazé so bái hondilla Gazar fuain ókkol, manúic ókkol har ekzone buzó né bái, modot gorar hoiyóre nam goilleyo Gazar mazé onora so sirif fanír gán bafo bái, hánar hotá guli maro. Faní, faní ze zagar mazé fanír endilla killot óibo, e zagar mazé hána hái farer Gazar manúic ókkol en hoiyóre hoódde óile bái kengori biccác zaitam. Onora kengori biccác zaitam. Onora so fanír halot hondilla Gazar manúic ókkolor, gura gura fuain ókkol faní loi hondilla duk ókkol far bái. Hondilla hocto mazé Gazar manúic ókkol asé. Kintu aci foijjonto eçe uore Israel aci foijjonto hámla ókkol gorér de, aró hondilla ocánti ar hocto faibo Gazar manúic ókkol. Añára to ar explain gorí no farim bái, añárar montu hondilla zulum gorér fanda gorí añára báfi so. Faní loi endilla hocto far de óile hána loi hondilla hocto far hono hobo. Toi bái, onora tin Gaza dekko de West Bank or mazé direct Folostini manúic ókkolor gór ókkol furai di féladde bái. Onora video so, sirif video ibá no, aró oinno dhoilla gorí zulum ókkol gorédde, onora video ibá dahái agottún gór ókkol Folostini manúic ókkolor gór ókkol furai di féladde, onora video so. حركوا الباكر هذا اللي عند المصنع، وفي سيارة هون مولعة حركوها، في تراكتور قدام طبشوه. وهاي الشباب لاحقينهم، هذول أهل بيت ليد، لأنهم هربوا منهم. Toi bái, onora montu ar uggwá en video bine ziyán mazé onora dekíba de Israelor dhoóñr dhoóñr neta ókkol, házir dhoóñr uggwá neta zaiyóre Folostini manúic ókkolore ziyólor bútore, ziyólor bútore zere golai zin ziyólor dóno Israelor bái fissá bañdíyore immikka gorí engori ziyán onora video bine dekíba. Eçe zaiyóre Folostini manúic ókkolore video bine gorí dhomki dedde bái, ar fura duniyai sai táke video ibá dekér. E dhomki dedde hoódde tuáñrar mane fáñci, tuáñrar terrorist fáñci dim, tuáñrar fáñci mari félaiyum de. Ónde ende Israel dhoóñr dhoóñr neta ókkol ziyólor bútore zaiyóre dhomki ókkol dedde. Onora video so. רואה? אלה כל הנוח'בות האלה, הגיבורים, על הילדים, על הנשים, על התינוקות שלנו. תראו איך הם היום. מינימום של מינימום תנאים, אבל יש עוד משהו שחייבים לעשות. עונש מוות למחבלים. Toi bái, iyattún baró aró beca beci dhoóñr ocántir hóbor ki hoór bái? Ar uggwá onora video bine Israelor Yahudi ókkol, Musolmanottún baró beca beci Yahudi ókkol hon hóre bútore hoór bái? Baitul Mukoddosor ére, Yuhudittún baró beca beci Baitul Mukoddosor ére hom, ki ókkol? Yuhudi ókkol, Musolman hom, Yuhudi. Te hailla jumar nomaz foredde thaimor mazé dua Yuhudi ókkol ila Baitul Mukoddosor mazé zaiyóre fakka de báin. Nomaz foredde thaimor mazé Baitul Mukoddosor bútore. Te indilla gorí Baitul Mukoddosore mani báin ki goredde báin, beizzoti goredde. Arob dec ókkole to hon hóbor uddo nai báin, hoi uddo no fare. Arob dec ókkole e Folostinor mazé Jerusalemor elakar mazé Baitul Mukaddas asé de yián báin. Onora video só, juma foredde thaimor mazé Yuhudi ókkol Baitul Mukaddasor zin atfac asé, giya asé, bira asé, ére fakka de onora video só. Toi báin, onora ar uggwá endilla video deháni, zibá dekíle onora buzíba de Israel no, in Yuhudi no, in insán no, in januar, direct januar. Onora endilla uggwá video de. Sirif Folostini manúic Musolman de yián olla buli hondilla ottasar, hondilla naforot sá báin, onora video ibá só. Zin Folostini manúic ókkol uwá, sól ókkolor ki goré, mani endilla kéti di, fam hoó de. Te endilla báin, endilla sól ókkolor fam sodori goríbolla baindé de, endilla famot góliyóre báin, sólore onora só Israel settler ókkole, Yuhudi ókkole báin, sólore kúliyóre loi zargói de no báin. Sólore duar kúli, Folostinor manúicor deri, tui sól, tuáñra sól kúli loi zogói na, na, no nizar. E sól unore maredde, mari féladde báin, sól mari féladde. Onora yián to andaz goró na, ze Yuhudi ókkole báin, Folostini manúic ókkolor, Musolmanor sól foijjonto bordac gorí no farer. West Bangor elakar mazé báin, in West Bangor, Gaza no. Sól fala, sól, Folostini manúic ki, Folostini hoiyóre kuala leká asé na, sól asé goi, sól kúli loi zogói na, tuáñra mone hoilé Folostini ókkole zulum goró de goró na. Ei haiwan unore de báin, ei sól unor hondilla gorí uore hamla goré, onora só Yuhudi ókkole direct sól unor dhang, dhoóñr dhoóñr endilla it ókkol marer ar baijjar sól un mari félaibolla. Zene fare hene sól ókkolore mari félaibolla buli kucíc gorí báin loi zargói de no. Hondilla, in ki insán naki haiwan báin, onora forok gorí faro na, onora uggwá andaz goró sai. In haiwanottu ar haiwanor baf hoilé bodda sabe. Januar hodún januarore tuáñra maror mani endilla gorí baijjon mani tuáñra januaror januari tuáñra. Te endilla Folostin manúic, yián to ekkán jinis sáf gorí buzá foribó báin, Folostinor sólor uddú endilla zulum goré de óile, mari féla de óile báin, hondilla naforot goré fán lager Musolmanore Yuhudi ókkole, hondilla Folostin manúic ókkolore faille hondilla zulum gorí fán lager. Onora yián to andaz gorí faribá báin. Bafo, onora yián hondilla zulum. Endilla sadaron hodún sólore januarore endilla zulum goré de óile, ei Israeli Folostini manúic ókkolore hondilla zulum gorí bafo onora. Beci ocanti lager báin halot dekíyore, Baitul Mukaddas halot, ar endilla Gazar Folostinor halot, West Bankor halot, ar Lebanonor halot. Beca beci ocanti, beca beci ocanti lager báin. Dil bordac no ói báin, hóbor olla goríle handani ói báin, halot dekíle. Manúic ókkolor uore mara, hamla gora, zulum, bordac no ói. Toi aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video beci lamba goríbolla kucíc, amar bekka gorí félai de, beci ocanti lager báin, házir. Sudan, Sudan hoi dec onora fúnno te beca beca halot háraf soler yiánor mazé. Beca beca halot háraf soler. Gúm uddo no aibo añáttu aijja raitta. Sudanor ze halot in dekí báin. Toi kucíc goijjum onora Sudanor babote kessú hóbor sar motto uggwá video laibolla. Toi báin aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar video share gorí bec comment ot hoi, aijjar hóbor de, assalamu alaikum.